Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, no walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kinsa takiy runasta paykuna kanku Jonas Sánchez, Chesty MC y Macro D nisqa. Imarayku kay suscriptor Pepe mañarimun kay takiy runasta uj takiyninta chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chayman jinataj ñawripusaykichis uj yachayta uchikitanta sapa ujmanta qankuna yachanaykichispaj pichus kay takiy runas. Jinallatataj apachiy munani uj jatun napaykunata uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskiy apachimuwanku. Jinallatataj apachiy munani tukuy pichus kay kanalman suscribikamunku chaykunaman. Paykuna kanku. Daniela Parria, Jimena Moya. Allinchamusas kachunku paykuna, chantapis mañariman qhawarinankuta kay canal chay chhika videos kasan tukuy laya géneros takiykunaspi, jinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku, chayman jina noqa apamunaypaj qhawarikunanchis. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a tres artistas a petición del suscriptor Pepe. Ellos son Jonas Sánchez, Chesty MC y Macro D. Voy a leerles un poquito de su biografía para que ustedes se enteren quiénes son, así yo también me entero. Chesty MC ya lo conozco, pero a los demás, a los dos artistas no. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal y así también a todas las personas que están suscritas en el canal y aquellas personas que no les menciono, no es porque no quiera, porque no me llega la notificación de su suscripción. Las personas que me han escrito y se han suscrito al canal, ellos son Daniela Parria, Jimena Moya. Que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a ver las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales, como también pueden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Sin más que decir, vamos a empezar a leer un poquito de sus biografías de cada uno y ya luego nos vamos al vídeo. Aquí dice Jonas Sánchez, ahí tienen sus fotos de él. Jonas Sánchez es el alias de David Castillo Sánchez, 31, rapero oriundo Antofagasta. El año 2012 realizó su debut oficial con la publicación del álbum Verdades, La Voz de la Avenida, un clásico instantáneo que lo valió como una de las figuras más representativas del rap latinoamericano de la última década. Ahí tenemos a Chesty MC, sus fotos. Dice, Chesty MC es el seudónimo de Diego Torres Rojas. Es un MC, músico y productor chileno de 33 años que actualmente está considerado entre los raperos más completos y respetados de Latinoamérica, principalmente por la musicalidad, escritura y técnica en sus canciones, así como su carisma, sencillez y humildad. Jaime Gerardo, mejor conocido como Macro D, en sus inicios conocido como Demo, es un MC de Bay, un beatmaker residente en la comuna de Puente Alta, Santiago de Chile. Es un miembro de Ley del 2000. Sus influencias primicias fueron el rap puertorriqueño con productores como DJ Nelson, DJ Playero y DJ DK y etcétera. Ahora sí, nos vamos al video. El título del video es Jonas Sánchez, Chesty MC y Macro de la Saga. La saga sabemos que es como un conjunto de historias. Y en quechua sería Chay Willari. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción voy a comentarles. Así también ustedes todo lo que sepan con respecto a los artistas, con respecto a la canción o lo que sientan con respecto a la canción, comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasi suyarispa qhawarispa kayta kita chanta umachakuspa sumaqta, chayta qillqarimuychis. Ichapis riqsinkichis kay taki runasta ichapis mana. Chayman hina qankuna chaskisa apachimuwaychis, noqa ñawrisaq. Kunan qallarina qhawayta. La saga. Multisyllabic rap shit, más de 15 años y 20 years que se escriben singles sin descanso. Si viste el chiste, cambio, qué increíble cambio, bien alimentado. Y eso que ni prendiste el phantom, ja. Humilde liderazgo, el despertar del letal letargo a un triceratops. Con miel de éter es que se teje este tercer acto, pero es posible que te tiro triple de triceratops. Como siempre, Justin C tiene una buena composición en sus canciones. Aparte de eso, ustedes sabrán que es más de 15 años que está haciendo composiciones, creando historias de su vida mismo. Dice, ¿no? Despertar de su aletargo, despertar es como decir, que está despertando y al mismo tiempo ha hecho un cambio radical, se puede decir, porque ustedes lo han visto, su evolución, en la cual va enseñando todo lo que se puede hacer con el cambio, algo positivo. Y al mismo tiempo en sus canciones se está enseñando a que a la juventud se puede cambiar de una forma sencilla, sin mucho alardeo, sin mucho ego, se puede decir, ¿no? Eso es lo que yo entiendo en esta canción. No sé si ustedes lo entienden de esa misma forma, pero el liderazgo sigue con conciencia, como él dice. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus nin kay chunka phisqa watastaña takirimusani qillqarimusani kay takiyta sumaq llank'aspa wajina karqani kunan wajinaman tukuni astawan sumaqman astawan sumaq runaman chayman hina yachachimusani imatachus ruwani imaynatachus qankuna ruwankichisman nin chayta noqa hap'ikuni umayman qankunapis ichapis wajinata t'ukurinkichis chayta nimunkichis chantapis nin kay imaynatachus amawtas ñawpaqman apanku runasta kikin noqa kani concienciaywan ni apasani ñawpaqman takiyta kunan uyarinallapuni. Siempre sigue, underground business. Han llegado al fin este Locks contra Dipset. El legado si es hip hop, brinda respect. Son yo que la mixtape con Ron infalible. Vi que eres capón en tu post, compones tu por, suponen cupones, te compro un flow. Doctores jugones, tenemos support. Mucho de lo que hoy ven nos representó. Estricto ping-pong. Ese debe ser el Jonas Sánchez. Dice, la saga continúa, es como si la historia continúa, las historias que ellos escriben en sus canciones, que ellos cantan en sus canciones, continúa. Puede ser el legado del hip hop, como ellos dicen, un legado del hip hop de hace años. La manera de expresar, la manera sencilla de expresar de las personas que han estado en las calles, que se sienten algo discriminadas, pero se quieren reivindicar, se puede decir, mediante la música, ¿no? Con la música. Y una forma, el hip hop y el rap. Dice, support, es como decir, entre ellos van construyendo historias y se van ayudando para hacer una música de éxito, se puede decir, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas nin. Kay willari ñawpaqman rinan tiyan imarayku. Chayqa imaynatachus qallarimurqa kay hip hop unayña chayman hina wakin runas takimuq kanku uqllachayta chayman hina rikch'ariq kanku takiy runas chayman hinataq kay runapis nin iskayniyku yanapanakuyku chayman hina takimusayku kay willariyta imaynatachus kawsayku kay kawsaypi chayta willamusaykichis yanapakunanchis tiyan nin chay allin pacha kunan uyarinallapuni. Estilo nipón, dispone y pon atención al cachorro interior. Niño, be proud, el cosmos pegó su phone call. Propósitos no dio, lo tomo como homework. Emancipé la street de la quimera actriz. Desde la trinchera limpié la tiniebla y llega peace. Ven y refrigera mi therapy en la libreta y deja big legacy. Déjame estar así. Wow. Ahí dice su propósito, es como decir, las composiciones es su propósito. Se lo ha tomado como una tarea de casa. Y el expresar y el transmitir cada palabra de todas sus composiciones es su propósito. Y eso le engrandece a él. Y a aquellas personas que escuchan y que empiezan a concientizarse de una forma sencilla y segura para su bien de uno mismo, eso está bien. Cada cosa que dice, ¡ah!, dice muchas cosas que se engranan, pero ustedes lo están escuchando. Yo no puedo hablar mucho de todo porque si no, este vídeo nunca se acaba. Noqa nini llaqtamasis imaynatachus pay nin, kay takiyniy llank'ayniy nin, imaynatachus noqa wasiypi qhelqarini arawista takimunaypaq, imaynatachus kawsakuni, chayta yachachimunaypaq tukuy runaspaq nin. Chaytataq noqa niyman sapa uj uyarinanta, chayman hina t'ukurispa waj hina kawsayta mask'akunman. Ichapis sumaqña, ma yachanchischu. Chayman hina qankuna t'ukurinaykichis tiyan. Imarayku chayta nisaykichis? Sapa uj waj hina t'ukun, ma noqa hinachu. Sapa ujtaq kay ukhunpi sientikun waj hina. Chayraykus nimusaykichis. Kunan uyarinallapuni. La crimen, enmendar, despertar al fin es la saga, lutar anti sin final hostil. Oh shit, vuelve lo que hacen arder, cualquier ranking del top 10, letra misógena, jerga amateur. Ah, son visto humillado, sumiso y vago, en viso priso, miso letado, mi kilo elevado, compito y clavo, volví low key, no mido mi mano, el niño mimado, trajeron beef y yo regalos. Oh, yo no puedo decir más nada contra eso. Ustedes escúchenlo y analícenlo y comenten. ¡Buah! Cada vez está mejor esta canción. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarichis mani mani imanchu imarayku sumaq taki. Astawan chayman qankuna uyarispa t'ukusqaykichis qillqamuychis. Kunan uyarinallapuni. Double technique. Hey, yeah. Es la saga, baby. Yeah. Shaolin style, cual Chajin, Tao, mental, Anakin, pa orientar, hazlo real, la libertad, caos terrenal, no es lo mío, estado liberal, pa optimizar poderío. Se atrapa. Ese rapeo en Mapudungun. Yo aplaudo. Cada vez vamos concientizando, cada vez vamos expresando en nuestras lenguas maternas. Y es muy importante la liberación de expresión, el transmitir. Cada uno piensa y lo mejor que uno siente y quiere dar por los demás lo hace. Y una forma de hacer para estos artistas es transmitir eso. Yo no puedo opinar más porque si opino se me hace más largo, porque esta canción está muy bueno para analizar, pero si yo me pongo a analizar cada cosita o cada palabra o lo que pienso de esa palabra, se hace largo. Noqa nini llaqtamas kay takirunas rimamunku kay qallu mapudungun nisqapi sumaqta kirimunku yachayniyuq qhasi kanapaq p'isqu hina phawarinapaq sumaq kanman kay taki tukuy runaspaq sapa uj llank'an imaynatachus munan runamasinchis kawsakunanpaq. Noqa llank'ani mana chiqnikunankupaq sumaq wawqi hina tiyanankupaq chayta t'ukurini. Paykunataq waj hina t'ukunku, chayman hina qankunapis waj hina t'ukunkichis. Kunan uyarinallapuni. Si en mala para narran nada, lávalas con subterránea nava, una alta araucaria tan sabia cual grandpa, con camboy coa croa la cloaca. Vive toda tu etapa, sigue pro ante una estaca, dime cuál boa, no aviso el tiro por la culata, inocular tu trampa, amplia sano interno cambio, sabio en silencio traen alquimia como mago. Fase 1, 2, 3, 4, in situ intuyo que es puro teatro, un muy oscuro bulo pensado, injusto y confuso uso de datos, el truco que traemos luz potenciamos y juro que gano. Del loop yo me salgo, verdugo en el rap, soy 3 puntos en el aro, ganó a los Phil Jackson, lo veo, lo redacto, causó gran impacto, supeo un par de pacos, me aparto, stock de facts como pack yo reparto. Para mí la mejor métrica inédita es poderte Es como una explicar. lucha interna que ellos hacen, ¿no? Al querer mejorar y el poder explicar la diferencia, dicen, entre igualdad y equidad. ¿Yo qué puedo decir de estos cantantes? Yo no digo más nada, ¿eh? Más lo que estoy escuchando y expresan mucho mejor que yo lo que, de lo que yo quiero sentir al mismo tiempo, pero ahí les dejo a ustedes. Noqa nini llaqtamas kay takirunas maqanakusankumapis paykuna ukhunkupi. Chayman hina wajinata takimunku, chayman hina astawan nin ichapis willaykiman nin, ichapis willaykiman imaynachus kay tukuy kawsakusunman kikin, ichapis mana chaychu kanman, ichapis mana nin Kay ñawripusaykichis. El poder explicar nin, la diferencia entre equidad e igualdad e equidad nin, chay wajina. Chayta t'ukuriychis qankuna. Kunan uyarinallapuni kay sumaq takiyta. La diferencia entre igualdad y equidad. No sé si ves las 10.000 evidencias. Eviten injection, requisen su ciencia. Zen marcial. Saga. Entrenar, enseñar, respetar. Decretar, eleva este pedal. Y a otro sitio te lleva. Zen marcial. Saga. Entrenar, enseñar, respetar. Decretar, eleva este pedal. Y a otro sitio te lleva. Qué fácil sería si enseñamos los valores, la equidad, la igualdad, el respeto. ¡Guau! Estaríamos viviendo tan tranquilamente. El egoísmo, olvidemos del egoísmo, del racismo, del odio, del clasismo, tantas cosas que nos separan a la humanidad, pudiendo estar tan tranquilos y trabajar en armonía para el bien de todos, como yo siempre pienso. Oh, canción maravillosa. Noqa nini llaqta mas qankuna uyarishankichis imatachus nimun. Chayman hina noqa nini imaynachus kanman kay kawsay sumaq qunqasunman chiqnikuyta, harquriyta, tinkunayta, waykhakunayta, alqurachakuyta, chay chhika qunqasunman chayri cosacha kanman. Imarayku sumaq kawsay kanman, noqanchis wawqi hina kawsaykusunman. Chayqa kay umapi t'unkurina, kay sunqupitaq wak hina munana kawsayta, Qhawarinallapuni. Yo, Fu in the building. Número uno en bangers, macro. Yeah. Es otro está en el área. Double technique. Totales. Shit, MC. Saga. What up, son? Yeah. La voz de la avenida. Knowledge. Yo. Oye, estar así, lleno de knowledge. La saga. Algo que puedo rescatar de esto también del último es que las culturas nos enseñan muchas cosas valiosas. En cada cultura hay enseñanzas valiosas, como en este caso hemos visto las artes marciales, que no es de nuestra cultura, es de otra cultura, pero al mismo tiempo se puede utilizar si nosotros sabemos aprender, o sea, si aprendemos de una forma segura y de una forma de poder explorar esa cultura también. Es por eso importante compartir las buenas costumbres, lo que nos pueden enseñar otras culturas y lo que nosotros podemos intercambiar también con nuestros hermanos de otros países. Por eso digo, olvídense de odios, olvídense de muchas cosas, olviden de que nuestros ancestros hayan sufrido, de que hayan estado en guerra, de todo lo que hayan podido pasar. Nosotros estamos aquí. No podemos seguir viviendo con el pasado. Podemos recordar, sí, para cambiar, para mejorar, pero no hacer lo mismo ni cometer los mismos errores de nuestros ancestros. Tenemos que mejorar para el bien de nosotros, para el bien de las futuras generaciones. Noqa nini llaqta mas imaynatachus kay rikuchimun waj yachay waj culturamanta. Chay cosa pacha imarayku noqanchisman chayawasunman sunqunchispa imaynatachus yachana chayta, imaynatachus sumaq kawsay apanapaq ichapis noqanchispa kanman. Chayta noqa nini ichapis noqanchis waj yachaykunasta yachachisunman, noqanchis waj yachaykunasta yachasunman waj suyusmanta sumaq kawsaypaq. Chantapis nini amaña chiqninakunachu, amaña ni imatapis ruwanachu, ni saqra kanachu. Unay runamasinchis maqanakurqanku wakin suyusman, chaytapis qunqana ay yuyarinchisman waj kawsay mask'anapaq, ma kikinta ruwanapaq. Si kikin ruwasun manapuni cosachu kanqa, waj kawsay mask'ananchis tiyan, chayqa cosa pacha kanman. Chayrayku yachananchis tiyan imachus sumaq noqanchispaq, imachus ma sumaq, chayman hina chikllarispa sumaq kawsay mask'ana tiyan, Kunan tukuchina qhawayta. Un film de Ignacio Cruz. Bueno, ahí ya salen los créditos de todas las empresas o no sé. Ustedes ya sabrán quienes han participado para que se haga realidad este vídeo. Y como siempre, yo voy a dejar el link donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Jonas Sánchez, Chesty MC y Macro D. Noqa nini llajtamas kay qhawarikunchis, tukukun vídeo, noqaman sonqoyman chamuwan imarayku munani uyariyta askhata kay takita, imarayku ancha yachayniyuq, chayman hina nini saqesaq linkta maypichus qhawarichanchis kay video qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichismi, chayman hina yanapallasunpuni kay takiy runasta. Kunan kay kamalla, waj video kama, llajtamasis, allin pacha.